Wow, lihat teman-teman, banyak sekali mobil-mobilan berlumpur. Wah, kita lihat teman-teman. Wow, sangat berlumpur sekali. Lumpur warna coklat. Ayo kita kumpulkan kendaraannya dan kita bersihkan supaya tahu ini kendaraan apa ya. Sudah ada wadahnya teman-teman. Widih, ini ada kereta api sepertinya teman-teman. Ini ada motor. Wow, lumpur warna coklat teman-teman. Widih, ada kendaraan apa aja ini? Wah, ada beko eskavator. Wah, ayo kita kumpulkan semua dan kita bersihkan. Wow, banyak sekali. Wah, ada pistol juga teman-teman. Wow, ada truk kontainer sepertinya. Sangat berlumpur. Widih, banyak sekali, sangat berlumpur teman-teman. Ini ada truk sampah sepertinya. Ada tank baja sepertinya teman-teman. Ayo kita cari tempat untuk membersihkan. Kita bersihkan di sini teman-teman. Air bersihnya sudah siap. Ayo kita mulai membersihkan. Wah, kendaraan apa ini teman-teman? Ada sedan polisi. Wiu, sudah bersih. Nih, kendaraan apa ini? Ternyata ada forklift. Wow, sudah bersih. Kita ambil lagi. Widih, ada mobil Slender teman-teman. Wow, keren. Widih, apa ini teman-teman? Wow, ternyata ada pistol. Sudah bersih. Kita ambil lagi. Ada truk kontainer teman-teman. Wow, sudah bersih. Ini kendaraan apa ini teman-teman? Ada beko eskavator. Sudah bersih. Wow, mobil apa ini? Ternyata ada motor balap. Kita taruh sini. Kita bersihkan lagi. Ada truk sampah. Sudah bersih. Wah, senjata apa ini? Wow, ada tembak AK-47 teman-teman. Kita masukkan teman-teman. Wah, ini kendaraan apa ini teman-teman? Ada mobil balap warna hijau. Sudah bersih. Dan terakhir, wah, topeng apa ini? Wow, ada monster hulu. Sudah bersih. Kita bersihkan lagi. Widih, ada tank baja, kendaraan tempur. Wow, keren. Ini kendaraan apa ini? Ada kereta api teman-teman. Sudah bersih.
Wah, kendaraan apa yang ini teman-teman? Widih, ada mobil damkar. Pemadam kebakaran teman-teman. Kita ambil lagi teman-teman. Wow, ada truk roket. Wah, kendaraan tempur. Kendaraan apa ini? Widih, ternyata ada pesawat jet. Wow, kita taruh sini. Wah, yang ini besar sekali. Ternyata ada traktor, teman-teman. Wow, sudah bersih. Wah, dan terakhir, kendaraan apa ini, teman-teman? Ternyata ada motor cross. Sudah bersih. Kita bersihkan lagi. Wow, ada mobil ambulan, teman-teman. Sudah bersih. Kita bersihkan lagi. Ada dump truk atau truk pasir. Sudah bersih. Wah, kendaraan apa ini teman-teman? Wow, ada mobil monster. Sudah bersih. Wah, kendaraan apa ini teman-teman? Widih, ada helikopter teman-teman. Ambil lagi teman-teman. Wow, ada mobil keren. Wah, sudah bersih semua teman-teman. Nanti kita bersihkan mobil-mobilan yang lain lagi ya. Terima kasih sudah menonton. Dadah.